International Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Search for a $1 million Amazing Story 2026. Dito'y lagip di napalabas. Malmal day manin ti sweetheart ko Parikot ka di manin tinsang pet mo dito ito gagaraw. Kalpasan na ng bakasyon ka ijay lugar yu, Raymond? Kasi ti dati, Layla. Kimaro pa di? Kimaro nga niya. Ni Manong Edwin. Wen, ti kapsat ko. Ti kakaiso na kapsat ko. Iso ka talaga ti problema kay. Kalbasan nga nainagan kang kuha na jaya nalawa nga paset ti bangkag mi. Inlaunan. Anya? Ket anya nga rod itan ti obra na, ninla ko ng jebeng-beng kagid na. Huwanin na. Anya nga rod tinangramata na itinaglakwan na. Dajay, siguradong imarbartek na. Ken kang runan ti amin. Isugal na. Kasanong nga rod yan, inton may ipaatiw na amin jay kwartana. Dito nga ti pampanutik laylay. Ang mga nupati diya daga nga nagdiswan diya family house mi. Kan diya basig nga paset ti bangkag ket ila ko na. Tay palubos ko mga rod ni nanang mo. Di mo amuno kasunod kinauyong diya kabsat ko layla. Dangran na lagi din ni nanang. No saan nga matungpal ti kayat na. Wen manong nemi pudno timbagag kini Layla. Nga dangran lakit di ni Manong Edwin ni Nanang. No saan na atong palen ti kayat ni Manong Edwin. Dita unay ti kamamak ko. Tikat ngamin panagsupadi mi ngagkabsat. Manipod pa'y idiubing kami Manong Nemi. Basit lang ang kamalik kabilin nak. Uri di tatakal kamin. Uri di kahit ko kumamit ti bumalas, nagtipelak man. Tadyak kayat, nga dadakas ang mapasamak kada kami ngagkabsat. Tanubalsek, sigurado nga adada nga dangran na. Kakaasi lang ni Nanang Manong Nemi nga mga anawa kada kami, mga anawa kini Manong Edwin. Kanglain na kaming ibagbaga nga siyak laing ti paborito ni Nanang nga anak. No anyat basol ko. No apay nga siyak laing ti makapagraduar iti college. Tay di agundaway Manong Nemi kat adda kaming kinilayla iti last semester para iti panagraduar minton. Iti kurso ming accountancy ngagpadpada. Third year college kami idadan nagkinaawatan mi kinilayla. Kat tungkal agbakasyon nak sumangpetak dito to garaw nagproblema ak naglidlidayak. Nagkakanayon kami bagbaga inton kanong agbalbalyo ni Manong Edwin. Kasanunong peso nga pati di family house mi kanya nagdisuman na kanya dinabati nga bangkag ket ilako na. Sa dunong tupay ti pagyanan ni Nanang. Sa bagay Manong Nemi ada nagtulagan mi kini Layla. Ket day tati kayat na ngay palagip manin kanya. Nukas pagarigan ang mapasamak ti kasta Raymond. Laglagipem jay nagtulagan ta Dito ito tugegaraw ti pagnaedan ta inton agasawa ta. Tsak malipatan day ta Layla. Ket no mabalila ko man. Agradwartan. Ngagpadpalad ako mga board passer. Ket dagos tanto nga madaan iti trabaho. Urayan ta mapasamak ti kita Raymond. Ket agurnong ta sa tanto mangipatakder iti bukod ta abalay. Ket no addanton balay ta, anya ti sumaruno ang mapasamak. Ket siyempre, agkasartan ton. Diba? Nga no addanton bukod ta nga balay. Aganak kanton nga dagos. Iti agsasarulong matalong anak. Ket sapay ko ma, tagbalbalit tumutan ni Manong ko nga Edwin. Sapay ko ma iso asaan mo unay apang panunutan ti kabisat mo, di mo ipalubos nga madadael ti panagbasam kapuken ko na. Kas iti kanayon nga ibagbagam, italekyo ken ni Apo Diyos,
ti maipanggep ken ni manong mo. Tingkay ng igan papagayam ket sumagmanulaing nga paset ti pagkasalitaan lagip ti napalabas true to life success story ni bagayam tayo nga Raymond iti probinsya ti Cagayan. Nga ti pagkasalitaan ni Raymond papagayam ket iso iti napili nga first weekly winner wano best letter of the first week iti bulan ti January. Idagtultuloy nga Hawaii, USA International Reynaldo Rey Fiesta SENTENSIADOR Award Search for $1 Million Amazing Story 2026. Babayad ka ni Reynaldo Rey Fiesta di Honolulu, Hawaii. Ken di programa tinga lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag iti padangibat matunmet ni station manager attorney Nick Malasing II nga pangabakan nyo kadagitag kakadakila premyo. Kas kuma iti grand winner umawat iti 50,000 pesos. First runner-up 30,000 pesos. Second runner-up 20,000 pesos. Third runner-up 10,000 pesos. Ken may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Papagayam malaksid kadagiti weekly ken monthly prizes. Talagang kakarakil na kiti premyo. No madama kita nga agbibuya dito page di paring Ray nga Ray Fiesta SENTENSIADOR Award paki-like, paki-share dito nga video ken kasamaten nga ag-follow kayo kadito page di paring Ray no saan nyo pang na-follow. Ket mga pagarigan ta dito YouTube iting kay pakabuyaan iti dito nga video iti YouTube channel ni paring Ray nga Reynaldo Rey Fiesta SENTENSIADOR Award. Ket i-like yo, i-share yo sa kay ag-subscribe no saan kay pa nga nag-subscribe iti YouTube channel ni paring Ray. Di manong yung anemi na ito, Nemi Ruiz, host tilagip tinapalabas papagayam May 2026 na. May kaupatan nga taon dito yung Search for $1 Million Amazing Story 2026 papagayam. Kaya na nakarad, ituloy tayo nga istorya dito yung pagkasalitaan ni Raymond no kasano nga nagbalin nga best letter of the first week iti bulan ti January. Ituloy tayo nga ibasa. Nagtutuloy nga nagproblema ti ina ni Raymond segnan iti amanong na nga ni Edwin kapong artikas diya nga aramid ni Edwin agbarbartek agsugsugal agingga nga idi agturpusen dagit agayan ayat nga Raymond ken Laila siyempre naragsakan ni nanang ni Raymond daiso tinangabay iti anak na nga inaudi ngem naragragsak kumapay ti bakit no agpadpada dagiti anak na nga pakalaglagipan na kada di pimusay nga asawa na no agpadpada da kuma nga nagturpos nabayag kumamatan nga nagturpos ni Edwin kinayat na nga intuloy iti panagbasa na idi ngamin natayen ni tatangda ni Edwinen iti nangasikaso iti pangkag ket mabalin siguro nga agimimon at nagtultuloy nga nagbasa ni Raymond ket isuna mabatin to as jay nga parabang kaglata nasumot na tinagbartek nagsugal ket nailaw ko na pa yan tinawid na pilit nga daga nga nainagan kininanang da aging nga nag-take iti board dagiti agayan ayat ket idirmuar ti resulta kas taon iti ragsakda gabutag padpada da nga board passer saan nga napaidam ni gasat kadakwada agsipud ta nakastrek damat nga dagos iti pagtrabahuan da ijay tugay Garaw City katamaten ti nangrungyan da nangurnong iti pagbalay da dan nagatangda nga lute egeng nga dinapupuutan ti panaglabas ti panawen adda payen balay da
Idi agkalaysaan dagiti dua jeto gegaraw tinagasaw nagkalaysaan da ket addaan ni nanang namanen. Ket naragsak dagiti dua aging gaadimtengen iti panangisibro damaten iti balayda kadidi nga first night kalpasan ti kalaysa. Kastaw na tiragsak dagiti agasawa. Ket sadyay da nga grubuat nga mapanagtrabaho ijay da ngagdanon no kasta nga panaggaawidan nga kalpasan iti agmalmalim nga panagtrabaho. Naging napasangpet ni Raymond ni nanang na ngagsangsangit. Kaya bagbaga ti bakit manong name nga pati de family house kanya nagdiswan na ket pilitan nga inlako ni Edwin. Imbagamit din ni Raymond so da ngagasawa ngayon tangi ket awang matin pagyanan ni nanang na sadyay lugar da inaladan. Nangruna lang arodan idi taaddan may nga anak da manong name ket da ti ina ni Raymond iti mga aywan kanta iti apo ko na no kasta mapanagtrabaho dagiti agasawa. Aday din duwang anak dagiti agasawa idi ta maamuanda nga asla arig nangagpalpalaman ni manong nang Edwin. Tapangalaan na kumangarod ti kawarta nga gastusan na ket awumaten ti ilako na. Aging nga iti may sangal daw dimteng ni Edwin ito kay garaw ngagpakpakaasi nga arig nagparparintumeng payen tapno di kasta ket dumawat iti pamakawan iti kabsat na kentina. Uwan nagsangsangit idi ni Edwin ket mismo pa nga nagparintumeng iti sangwanan ti kabsat na. Ngayon pinatakder papagayam ni Edwin ni Raymond ti kabsat na ket inarakop na. Kabsat la ti kabsat kunana. Adaman gura na idi ngem gabot ang kabsat da. Awang pulusan iti barik na nga gura. Ti pagyamanan da ket kayat nan ti agbalbaliw. Agbalbaliwen ta saampay nga naladaw ti amin. Isu nga tinaramid ni Raymond kinatulog na ni Laylang asawa na nga pasublyan da ti family house da. Tapno di kasta ket sadya mitlaeng nga agnaed ni Edwin. Imbang ta napasubli da mitlang nga ginatang balbalo ginatang ti family house tinagdiswan na ken ti medyo nalaway nga bangkag nga panakakukwa da. Ket sadya nga nagnaed ni Edwin agramang meten ti asawa na ken adameten duwa nga anak da. Maragragsakan ti ina ni Raymond kabuta nagbalbalo mitlaeng ti kapsat na ket na tinon napintasen di turong ti biag da. Irinto tanadaan da pa ti maysa nga anak. Isu nga talo dagiti anak da Layla ken ni Raymond nga nakananama tinaranyag ang masakbayan dagitoy. Si bibiyag pa laeng ni nanang na nga isu ti kangrunan nga kadkadwada ti balay nga mag-asikaso kadagiti apo ko na. Dito nga rin papagayam tinagtungpalan at pakasaritaan ni Raymond nga napili nga best letter of the first week iti bulan ti January itagtultuloy nga Hawaii USA International Reynaldo Ray Festa SENTENSIADOR Award Search for $1 Million Amazing Story 2026 papagayam. Ito na lawas na entay tungit ibasa manen nga idrama pawagayam iti mapilin to nga best letter of the second week. Kinaduate gayam ni Mami Merlin Pascual Ruiz kadayjay drama portion ti programa tayo. Pumakada nga ro din. Kaya taginggat sa balin tumanin nga tayo panagkakadwa kaya naggamanak iting kay panagpuya.